Ini bingung juga ya cara videoinnya karena ini di dalam rumah, kalau di luar sudah gelap dan hujan. Ini nggak cukup. Sampai sini, sampai sini. Panjang banget nih. Dan ini kertasnya segini. Kecil banget. Tuh masih muat banyak. Banget sih, keyboardnya enak banget tuh, fontnya juga cakep ya, gede banget, ini nggak muat ini.